Bis elo hu mer an deem ganzen Diskriminatiounsapparat eigentlech nëmmen zwou Kategorië vun Diskriminatiounsursaachen. Déi eng sinn déi, déi un d'Persoun gebonne sinn, biologesch, kierperlech Ursaachen, den Alter, d'Geschlecht, d'Behënnerung. Dat si Saachen, wou e Mënsch net wéinst senger biologescher Beschaffenheet, deem wat e biologesch ausmécht, däerf géintiwwer aneren an enger negativer Form behandelt ginn. Dat ass Méi wéi richteg. Deen zweete Grond ass eigentlech, wat d'Diskriminéierung ugeet, géing ech zesummefaassen ënnert dem Feld, ënnert der Iddi vun der Meenungsfräiheet, seng politesch Iwwerzeegungen, seng Relioun. Och dofir däerf een net negativ behandelt ginn, an deem Sënn net diskriminéiert als negativ Behandlung ginn. Elo féiere mer eppes anescht an, d'Nationalitéit als Diskriminéierungsgrond. Mee en EU-Bierger, deen hei schafft, deen ass souwisou, huet en d'Méiglechkeet am Kader vu senger a sengen ganz normale Rechter a senger Beweegungsfräiheet, Liberté de circulation, op d'Geriichter zréckzegräifen, wann e sech do benodeelegt fillt. Ass et eng Diskriminéierung am Sënn vun enger Negativbehandlung? Ma mir musse wëssen, dat d'Nationalitéit eng ganz legitim, eng ganz legitim Ursaach ass, fir tëschent Leit ze differenzéieren. Mir schwätzen hei net vu Meenungsfräiheet. D'Nationalitéit ass eng juristesch Kategorie, déi e Staat engem gëtt oder ewechhëlt ënner bestëmmte Konditiounen an un déi legal Konditioune gebonne sinn, déi mat där Nationalitéit verbonne sinn, déi aus der Legislatioun vun engem frieme Staat kommen, och vun eisem eegene Staat, an per se also eng normal Differenzéierung och an eiser Legislatioun Bedéngen. Dat ass eng normal Saach. Ass et dofir en Diskriminatiounsgronn? Oppe Fro. Ech wëll hei just warnen, och virun enger méiglecher Entwécklung. Ween d'Nationalitéit an engem Sënn vun Negativbehandlung als Diskriminatioun duerstellt, dee mécht do och e Wee op. An ech verweisen hei op den Avis vun der ASTI zu dësem Gesetz. D'ASTI kritiséiert zum Beispill den Artikel 10 vun der Verfassung, Les Luxembourgeois sont égaux devant la loi. A seet, dat ass eng Diskriminatioun. Déi nei Verfassung, déi mir kritiséieren als adr, mee och déi nei Verfassung an hirem Artikel 16, dee projetéiert ass, seet och, D'Lëtzebuerger si gläich virun dem Gesetz. D'Asti wëll dat net. D'Nationalitéit wär hei en Diskriminatiounsgronn. A mir kommen dann an eng politesch Debatt eran. An ech si gespaant fir ze gesinn, wat de Centre pour l'égalité de traitement dann zu där Saach ze soen huet an ob en sech da lo dozou beruff fillt, och dozou Stellung ze huelen.